Welcome back to my YouTube channel. Pini nili nangli tumhan. Ke success tanga munitum kaning jalam si nili nangli tumhan pachini ikji. What great personality says about network marketing? Why I recommend network marketing? The network marketing industry offers many unique benefits to those who want more out of life by Robert Kiyosaki. Lake Robert Kiyosaki kaning jalam lo alangli ke success tanga munit lo. Network marketing industry ke ili tuman offer sang pi ola pen ke ili tuman unique benefits ay taminang pi ili tum a lifelong laan so say ke chepalong ji aphan. Next abang ke network marketing is the fastest growing business of 21st century which must be joined by every young man and woman globally. Otherwise you can never get the best of your youth age tang by kumala Dr. APJ Abdul Kalam kaning jalam no lake network marketing ke non 21st century long ke chat na ya business lo to laso a business long laso a platform long ili tum kengkam ke chayor si ke metho non ili tum youth age young age tum ke pulote young age ale bang ili tum to end long le dat potang ho lalo Dr. APJ Abdul Kalam kaning jalam no. Why to oppose for network marketing today? The global is facing the greatest recession. Ilitum chinilo perthang kang pi long tame ilitum kisung ki phonang ke. No new job recruitment in next 5 years. Ning non pening kan for appeal. Ilitum job hai longji puke ilitum akhanang nilo. Apen the next bank the inflation rate is changing fast. Inflation tame aningkan wang si ke bat hormu hortar hai tame chuneng si pen lang dam lo plote penengan ke bat pigan lo hormu hortar tame lasi ili tum non ke komai bom non ke long bom pen ke ili tum ekai long chipadoron elo lalo the daily basic is lifestyle is changing ili tum daily basic lifestyle tame change bom aningkan wang si lalo ili tum lang dam 2017 aningkan hu top 10 network marketing markets ke Number 1 ke United States ke 18% lo. Number 2 China 18%. Number 3 Korea 9%. Number 4 ke Germany lo 9%. Number 5 ke Japan 8%. Number 6 ke Brazil 6%. Number 7 ke Mexico 3%. Number 8 ke France 3%. Lapen number 9 ke Malaysia 3%. Lapen ke number 10 ke Taiwan 2%. Lapen ke 21% mang all others countries kapra country lo 21% mang lahan lo 2017 aningkan hut top 10 network marketing markets lo non ilitum langnam thuik na network marketing a turnover around the world perthang kanglong network marketing a turnover ilitum langdam thuik na number 1 ke USA long population at 32 crores sitame turnover bang at 2,12,550 crores an le roglo same non ilitum India long langnam thugna India long ke population si 132 crores sitame network marketing long turnover bang 7,800 crores an we people lo lake ilitum USA long ke 32 crores we population sitame turnover bang ke 2,12,550 crores an le roglo people make hodak USA long ke network marketing ke claim aphai si ong munak polo lasi a population le kom hek sitame turnover bang ke ong ulo non ilitum India long ke population ke 132 crores sitame people si ilitum long turnover comic hek make lake ilitum India long ke network marketing ke claim aphai comic hek lang polo lasi population pen a turnover chimlai ke delo lake 2017 aningkan network marketing gender ratio bang ilitum langdam nang perthang kang long 74% ke women tumlo aru supimar tumlo lapen 26% ke pinsumar tumlo non langdam mang ilitum perthang kang pilong aru supimar tum si network marketing ke claim bang nang ong munak lo non ilitum nang litum ko so platform long ke claim non sinning ke hang lo la bernang ke sunong tong ke claim non sining ke hang ma mal athak kar lulong lo jong sil a bernang ke sunong yong sinang litum claim non lo polote athak je man le nang litum ar lutame athak le damun elo setame nang litum jong sila athak
karlu long yong si claim no pulote nangli keng pak lela puchibin ko kan tame attack le dami grok po number 1 direct selling companies in India 2021 ke kupilo top 10 direct selling companies in India 2021 aning kan ke number 1 ke Vestige hano Vestige tum a vision kupilo to help people live a life of economic independence on their own terms Vestige tum a vision ke munitum han kerap alangli tum economic independent ke pado jiaphan alangli tum akenang ason kachipachun jiaphan lalo a mission ma kupilo to grow to a global scale and becomes benchmark in direct selling benchmark mane direct selling mate network marketing long pen network marketing pamen karjulong loprote Vestige fancy chini chodang polason se a mission mangke kedolo non suppose example ena Colgate ile tum anutin da me chini Colgate polote sita me Colgate kya brand amen ile tume kupila toothpaste mati Colgate puke isi a brand amen sita me ile tum toothpaste lo polote Colgate polote toothpaste chini lo ile tum la son thot si Vestige tum a mission da me direct selling industry mate network marketing lo pulote Vestige pamen pachini phan lo lalo pinia video bangke la kwansi nilikang ton lo la penangli tumyong si nili channel long akimilang pulote nili channel bang subscribe don idano nangli tumyong si Vestige a platform alam chining tung pulote nangli tum nili next video long nangli tum tagging long po la penke chini po koson si akam iklam ma koson si la so platform pen pipia benefit si ke long jima nangli tum nili next video long nangli tum tag ek long fit po nangli tum asi nili channel bang subscribe don igdano alopote nangli tum nili next video long Vestige a platform pu thak nangli tum tag ek long fit po kardom kadoko beta